Hai, hello. Bertemu lagi kita pada perkongsian kali ini. Oke, di dalam Wow Mudahnya Membina Slide, perkongsian amalan terbaik untuk bahagian yang kedua yang berfokus untuk intervensi. Jadi Cikgu Sobi harap rakan-rakan semua sudah mengikuti slide sebelumnya, yaitu di bahagian tajuk dan juga isu. Jadi kita tanpa membuang masa, kita terus kepada slide seterusnya. Oke. Oke, untuk intervensi, kita akan bermula dengan plan dahulu. Kita akan rancang. Oke, jadi biasanya kita akan kongsi kepada audiens kita apa yang kita telah rancang. Oke, jadi antara yang penting untuk dikongsikan ialah apakah nama intervensi kita. Contohnya mungkin aplikasi teknik E untuk membantu dan nyatakan isu di sinilah apa contohnya aplikasi teknik ini telah membantu untuk um, menyelesaikan atau menangani isu apa. Oke. Dan seterusnya objektif kajian ini adalah merujuk kepada apa yang fokus kita lah dalam intervensi tersebut, apa yang telah berjaya ditangani. Contohnya murid mahir, dan kemudian kaitkan dengan isu yang telah ataupun yang akan kita tangani. Oke, seterusnya dalam pendekatan ini kita juga kena rancanglah apa pendekatan yang kita nak gunakan. Oke, secara individu ataupun berkumpulan ataupun menggunakan kedua-duanya sekali. Oke. Dan yang penting juga di dalam planning intervensi ini adalah apa yang kita share ialah kumpulan sasaran. Oke, kumpulan sasaran yang telah kita uh, sasarkan sebagai fokus kepada intervensi kita. Contohnya mungkin semua sebilangan ataupun beberapa orang murid tahun berapa dan di sekolah manalah. Inilah biasanya perincian untuk intervensi dalam planning. Oke, Oke, seterusnya kita pergi kepada slide seterusnya. Oke, kemudian setelah kita kemudian planning itu kita mewujudkan dalam bentuk jadwal ataupun takwim dengan mengubah sesuai ikut keperluan lah. Kita kena isi activity itu mengikut peristiwa ataupun activity yang kita laksanakan mengikut tarik, dan kita kenal pasti siapakah yang perlu melaksanakan tindakan. Oke, contohnya yang pertama menyediakan plan tindakan activity, tarik bila dan tindakan siapa. Kedua, syarat PLC, kelulusan daripada siapa, tindakan pelaksanaan activity ini dan siapa yang terlibat. Kemudian yang ketiga, pelaksanaan activity kena ada tarik dan tempo yang jelas dan dilaksanakan melalui tindakan siapa. Dan yang keempat ialah pelaporan prestasi impak dan kehadiran peserta lah, dan siapa juga yang bertindak serta tariknya. Jadi benda-benda begini ini kita perlu susun aturlah ikut keperluan dan activity yang perlu kita laksanakan agar lebih sistematik dan teratur. Oke. Setelah kita plan, kita akan pergi kepada intervensi dalam tindakanlah, itu pelaksanaan. So, contohnya untuk fasa pertama kita adakan taklimat dan bimbingan secara perkumpulan. Oke, dalam konteks ini nanti kita kena sertakan laporan bergambar, ikut kitaran PDCA kita lah yang plan, do, check, action. So, sangat penting untuk membuktikan sebagai contoh kepada kita punya audiens apa sebenarnya yang berlaku ketika taklimat dan bimbingan itu dilaksanakan. Oke. Alright, dan seterusnya sekiranya dalam fase kedua itu masih intervensi do, bimbingan individu itu mungkin soalan berfokus, jadi kita kena ambil beberapa gambar yang sesuai mengikut kitaran yang telah kita laksanakan lah, mungkin 2-3 keping atau mungkin berdasarkan beberapa sirih bimbingan yang telah kita jalankan. Oke. Jadi sangat penting ini laporan bergambar sebagai bukti pelaksanaan kepada bimbingan yang telah kita laksanakan secara individu ataupun berkumpulan. Oke, berdasarkan kita punya pendekatan yang telah kita rancang lah. Oke. Alright, seterusnya di dalam intervensi do, masih di intervensi do, masih di fase yang kedua,
kita karena kalau boleh kita bagi contoh lah video teknik kah, aplikasi apa yang telah kita gunakan semasa bimbingan itulah, mungkin dia dalam bentuk video kah, tunjuk cara kah, oke, secara bergambar, berjadwal. Ini masing-masing ikut creativity dan keperluan kita lah. So, masing-masing intervensi mungkin berbeda kepada guru itu. Oke, bergantung pada mungkin ya bentuk kajian tindakan ataupun inovasi, oke. Dan itu bergantunglah kepada kita apa yang kita mau tujukan di sana, oke. Oke, dalam slide ini, dalam intervensi cek ini, kita akan tengok biasanya di pasal ketiga lah. Kita adakan ujian pasca dan analisis data. Dan ujian pasca ini dia adalah sama dengan ujian pra, cuma pra itu kita jalankan sebelum kita melaksanakan bimbingan ataupun intervensi yang kita rancang lah. Oke, jadi kita adakan ujian pasca itu, dan selepas itu kita akan adakan analisis data sebagai perbandingan kepada perubahan sikap ataupun adakah berjaya menangani atau tidak lah. Oke, cuma dalam konteks ini kita akan lebih kepada laporan bergambar ikut kitaran PDCA, yang mana kita membuktikan bahwa memang kita mengadakan ujian pasca dan perbincangan ataupun PLC yang berkaitan dengan analisis data yang kita perolehi melalui intervensi yang kita telah jalankan. Oke, sebab ini adalah dicek, maka kita perlu buktikan secara bergambar apa sebenarnya berlaku di setiap fase inilah. Oke, jadi kalau kita lihat betul-betul setiap fase plan, do, dan cek ini kita akan sokong dengan laporan bergambar. Oke. Oke, dan nampaknya kita sudah kepada slide yang terakhir. Jadi untuk bahagian kedua ini intervensi, ini adalah antara bahan-bahan yang perlu kita highlight sekiranya kita mau kongsikan bahan peroksian amalan terbaik kita kepada audien ataupun stakeholder kita seperti pengetua grup besar ataupun pegawai-pegawai yang berkaitan lah. Jadi untuk bahagian kali ini sekian sejak kali ini, dan untuk bahagian seterusnya kita akan kaitkan pula intervensi dengan impact lah, oke. Jadi harap jangan ketinggalan dan terus bersama dengan saya, oke. So we share, we care, kita bantu kita. So stay tune, jaga kesehatan terutama dalam masa pandemi ini, oke. Bye.